Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seluruh dewan juri yang saya hormati dan teman-teman yang saya cintai, apa kabar? Alhamdulillah, semoga kita semua dalam lindungan Allah. Amin. Perkenalkan, nama saya Aura Nisa Salsabila, kelas 4 A dari SDIT As-Sakinah Tanjung Pinang. Hari ini saya akan bercerita yang berjudul Keris Sempurna Riau. Sebelum bercerita, saya ada sedikit pantun. Perhiasan indah dalam peti, indah gemerlap silokan mata. Bapak Ibu dewan juri yang saya hormati, izinkan saya nak mulai bercerita. Pada zaman dahulu tersebutlah kisah sebuah tempat bagi orang-orang yang ingin mengadu ilmu kependekaran. Konon kemudian dinamakan Pulau Galang. Tersebutlah seorang pendekar yang sangat handal, perkasa, gagah berani, lagi sangat pandai bermain senjata atau bersilat. Beliau bergelar Pendekar Galang. Pendekar Galang selain handal bermain senjata, dia juga seorang yang kebal dari berbagai senjata tajam. Tak sedikit orang pun yang telah beradu senjata atau bertanding dengan beliau yang akhirnya berguru kepadanya. Hal itu membuat semakin hari semakin banyak pengikutnya. Oleh karena kesaktian dan kehandalannya, beliau dipercayakan oleh bagi raja menjadi panglima untuk mengurus semua perlengkapan perang kerajaan. Saat latihan bersilat, terjadi percakapan antara Panglima Galang dan murid-muridnya. Wahai Panglima Galang yang handal, jika tidak menjadi kesalahan, bolehkah hamba bertanya? Ya, silakan Tuan hamba bertanya. Tentang apakah itu? Panglima kan seorang panglima yang handal. Tetapi hamba tengok Tuan hamba hidupnya sangat sederhana. Tidakkah Tuan hamba ingin hidup seperti panglima kerajaan lainnya yang hidup dengan bergelimang harta kekayaan? Kenapa itu yang Tuan hamba tanyakan? Sebab hamba tengok Tuan hamba hidupnya tidak seperti layaknya panglima kerajaan lainnya. Padahal tugas Tuan hamba sangat berat. Tidak hanya menjaga sepodan di Pulau Galang dari serangan musuh yang hendak masuk ke kerajaan. Tapi Tuan hamba juga dipercayakan oleh baginda raja menjadi panglima untuk mengurus semua perlengkapan perang kerajaan. Bagi hamba, kepercayaan dan tugas yang diberikan oleh baginda raja adalah anugerah yang tak terhingga. Hamba sudah merasa cukup puas dan bahagia jika dapat melaksanakan semua titah baginda raja dengan baik. Hamba tak pernah berpikiran untuk hidup bergelimang harta kekayaan. Hamba sudah cukup dengan kehidupan hamba pada saat ini. Demikian kehidupan Panglima Galang yang tak pernah berpikiran yang tidak-tidak. Baginya, mengabdi dan berbakti kepada kerajaan adalah yang lebih penting dan lebih mulia. Ternyata percakapan antara Panglima Galang dan murid-muridnya belum cukup sampai di situ. Para murid masih penasaran dengan kehidupan Panglima Galang sehingga mereka kembali bertanya. Wahai Panglima Galang yang perkasa, bolehkah hamba bertanya lagi? Tiada pantang dan larangan untuk bertanya, ya saudaraku. Sudah banyak orang-orang pendekar sakti yang Tuan hamba kalahkan. Ilmu Tuan hamba sangat sakti, padan kebal dari berbagai senjata.
dan kris Tuan hamba sangat sakti, tiada duanya. Dapatkah Tuan hamba dipisahkan dari kris yang selalu terselip di pinggang Tuan hamba? Bagi hamba, kris adalah senjata yang sangat penting bagi seorang pendekar. Boleh dikatakan sebagai penjaga keselamatan dirinya. Walaupun tidak selamanya kesaktian seorang pendekar ditentukan oleh sebilah keris. Tetapi jika keris yang kita miliki jatuh ke tangan orang lain, maka kita sudah kalah separuh. Demikian kewibawaan dan kesederhanaan Panglima Galang yang membuat semua orang kagum mendengarnya. Hingga pada suatu hari muncullah ketua Lanun yang ganas dan bengis bernama Dayan Tawang. Ia ingin mencabar kesaktian ilmu Panglima Galang. Berlabuhlah kapal Dayan Tawang di Pulau Galang. Melihat hal itu, para penduduk Pulau Galang merasa cemas dan segera melaporkan hal itu kepada Panglima Galang. Akhirnya berhadapanlah Panglima Galang beserta murid-muridnya dan Dayan Tawang beserta pengikut-pengikutnya. Kau yang bernama Pendekar Galang? Ya, hambalah Pendekar Galang. Siapakah Tuan hamba? Ha! Siapa yang tidak tahu denganku? Akulah Dayan Tawang yang berkuasa di perairan Siantan, Tarempa, Timbalas sampai ke Laut Cina. Ha! Oh, kiranya Tuan hamba ketua Lanun Dayan Tawang. Apa hajat tujuan Tuan hamba datang kemari? Cih, jangan engkau kura-kura dalam perahu, pura-pura tidak tahu. Aku datang kemari untuk mengalahkan Panglima Galang. Akhirnya terjadi pertarungan sengit antara Panglima Galang melawan Dayan Tawang. Perkelahian begitu sengit, tetapi kehandalan Panglima Galang sangat sulit terkalahkan. Tendangan Panglima Galang tidak terelakkan mendarat di dada Dayan Tawang, sehingga menyebabkan Dayan Tawang terjatuh dan sulit untuk bangkit kembali. Panglima Galang menyarungkan kerisnya menghampiri Dayan Tawang. Panglima Galang mengulurkan tangannya untuk memberi bantuan kepada Dayan Tawang agar bisa berdiri. Tetapi Dayan Tawang menepis tangan Panglima Galang dan berusaha untuk menikam perut Panglima Galang. Karena kesaktian Panglima Galang, tikaman tersebut tidak mengenai perut Panglima Galang, melainkan terkena keris Panglima Galang, sehingga menyebabkan keris Panglima Galang menjadi patah. Wahai Dayan Tawang, dengan kecuranganmu sudah sepatutnya Tuan hamba dihukum. Tetapi hamba masih memberikan Tuan kesempatan untuk Tuan hamba bertobat. Jadilah orang baik, berhentilah menjadi Lanun. Hai Panglima Galang, hari ini aku kecundang, tetapi masih ada kesempatan untuk menembus kekalahan ini. Tunggulah pembalasanku. Ternyata keinginan Panglima Galang agar Dayan Tawang bertobat tidaklah terjadi. Dayan Tawang melakukan fitnah terhadap Panglima Galang yang menyatakan bahwa Panglima Galang sedang menyusun kekuatan untuk menyerang istana, sehingga menimbulkan kemurkaan terhadap Baginda Raja. Baginda Raja pun memerintahkan utusannya untuk menghukum Panglima Galang. Pada saat utusan Baginda Raja mendatangi Panglima Galang, beliau meminta kesempatan untuk bertemu Baginda Raja demi menjelaskan dan menyerahkan langsung keris pusaka yang dimilikinya. Ampun beribu ampun tuanku, sembah Patik harap diampun. Sesungguhnya Patik telah difitnah orang. Selama ini Patik tak pernah terniat atau berpikiran untuk mendurhaka kepada tuanku dan kerajaan ini. Tetapi jika tuanku tidak percaya,
Patik bersedia menerima hukuman dari tuanku. Baginda Raja pun menceritakan perkara sebenarnya. Baginda Raja mempercayai cerita itu. Dan akhirnya Panglima Galang dilepaskan dari hukuman. Ampun dan beribu ampun tuanku. Terimalah sembah Patik. Mengingat selama ini Kris yang sudah bertahun-tahun bersama Patik. Kris ini sangat sakti, maka akan Patik persembahkan ke hadapan tuanku. Baginda Raja pun menerima Kris itu. Baginda Raja memperhatikan dengan cermat Kris itu. Bulu Kris berkepala burung menambah kewibawaan Kris itu. Kemudian Baginda Raja mengumumkan kepada seluruh rakyatnya, "Wahai rakyatku, dengarlah beta berucap. Pada hari ini seorang pendekar yang gagah perkasa yang menjadi sandaran kerajaan telah menghadiahkan beta sebuah keris pusaka yang selama ini sudah pun menjaga dirinya. Hadiah ini adalah pertanda kesetiaan Panglima Galang kepada rakyat dan kerajaan ini. Maka dengan itu, keris ini beta namakan Keris Sempena Riau." Demikian kisah tentang Keris Sempena Riau. Panglima yang berani, rendah hati, dan sangat setia memberikan keris kesayangannya sebagai tanda bakti rakyat kepada kerajaan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi